haino hailam sogo khajani takukte bukhuk songrongno khakhayo norok jotono kahamno tongna hinai somung channel tinike tui phaijao ka soyabean ni manchurian khainani hinai ja soyabean thokjangnai rok norok o video norok ni bagi norok skip khayaboi an video pai asak jor dikhe norok nai tongding ke buji manana na hade angro soyabean packet kaini na kha obo packet sister ni tarpore obo ke kotor buye chikon buye haike nukha tabo packet rawi norokno funugana bose koto koto soyabean nahadi packet rawi tikhlai kya obo norok nugui tongkhana se kotor buye chikon buye medium hike obo no tabo soyabean no tui kutung baise kisa rugui nanai tamba soyabean bahai rohonani bagai tui box hai rekha karayo khaye ang tui box hai rekha kutungnani suru ongei haike ang kaino tabuk no soyabean riri sinai hike obo tabuk som kisa rnai hike kisa kutugui phaikya mane no tikhlai re sinai obo hai som ri rekha som roi nor mosoguri rok buri mano o jaga o hike hasing rok buri mano risum rok togoi ri mano haipana angkhai relia som simano rekha na hade ekbar kutugui haikya hangkaino hor off khai rekha norok bomo haino khaidi ekbar jokhon kutugui haikaino hor off khaidi tabuk thanda ri tonai thanda chini mikhitung ro ragrane angoro nakha mosok kathang capsicum pias hasing risum nakha obono jotono rabai girenai mosono kisa koko kherai ruano naithoknani bagai haino sujakai bo raimano capsicum no bo ang rai renai kolo khai rawi chikon khai ranai norokni ichha norok buti khe rawi chanai kotor khaide chanai chikon khai chanai abo nongni ichha ka nor radi na hadi jotono rabai kha capsicum rakha pias no bo haike rawi bo khongkhologi rabai kha tarpor mosok kathang risum hasing jotono kuchi khe rabai kha tabo soyabean bo thanda ka ba soyabean no tabo kaham kai tui sepnai soyabean ni thanda ka boni bagai obono tui kaham kai sebui jotono kaisa bati o khairenai jotono no obo haike no tui se sebui ang ti sabai sinai soyabean no nahadi ti sabai kya tabo ojora o som kisari renai karon som rupfuru bo tongo aboni bagai asirna nange som rumaya gulo gulmolis gura kisari rekham pore khai rebai maya gulo sati kisari ruwana sati rebai mane yagulo mosoguri bo ek chamos rei ruwana mosokothi guri obono ruwai tabo hasingri sum tokjangno rei rekha ge binding ni bagai tabo ang corn flour kisari ruwana corn flour packet khulogi packet ni no lukhlai re sina direct no powder haike uri bai kha 4 chamos rongana corn flour khabna tabo mix khainai jotono corn flour bai mix khaibai nai nahadi mix khaibai kya mix khaibai mane yagulo tabuk taisa ang mairum gura bo kisari ruwana mairum gura 1 chamos obo hongkai cheram khainani bagai norong thane corn flour keringa norong moida phanok rimano ke moida bo keringa norong mairum gura bai bo khaimano kuno wanaya ge obono tabuk cheram khaina bagai haino hai buli riba ke bulbai bono 15 minute rest toni tonai bising rogo soyabean bising rogo hapnani bagai 15 minute tonkha amone pore khai tabuk thokbo tung khaba tabuk soyabean no khiklaina yakbai no kaisa kai khisunai ruano nahadi mo hakeri renai thok medium horno medium khai toni tondi bisi high hingkai bo khamai thanai se aboni bagai hingke nahadi phirogi renai tabuk phirogi kasa khai ti sanai ta kaisa koimong norok ni thani norok jodi no ani channel o katalang tongha kai norok ani channel no subscribe khairdi subscribe khainani kuno rang nangya kuno net rogo paya bon bagai free se getai norani video no like di tai share khaidi nongni friends tai family rong no norok ni hamjang ma bo ang mana nango aboni bagai ke norano comment rok bo seidi ang nongni comment rok bo porinai abo haike gerdi asagno hambai nahadi abo haike no serka tabok tai baisa review ka obono bo kaja khai ti sapinai nahadi besu phumulogi kaja kha motoma se jip ungui tongkha norok obo haike bo mui songi sai mano hayake baja bo sai mano je kuno khlai sai mano obo nahadi obo bo kaja khabono bo ti khlai bai sinai jotono thok sokori kahamkai ekdom naithok suka nahadi gobang ma khaiken rona phunugana kaisa nahadi besu sopong ekdom cheram obo ekdom kaham omo haike bo sai mano tabo manchurian khainani bagai thogo ang risum kuchi khera jangno ri rekha tabo obono chaksi khlai motom khai bahai ti khlaine risum no
Nahadi jaksi khang ka jorao hasing kisa great khaijang no ririkha hasing rebe mane yaglo mosok kathang rajak no bo ririkha abono tabo jaksi khlainai motom khai hasing kathang bahai ro rohanai abono jaksi mane yagulo khai capsicum bai pias no ririkha jorao tabo bono kaham ke kolnai jotono bulbainai abo haike enke som tabo kisa rirwana tambage hingga kai mekhitengni bagui som rana nango soyabean no already no rajak ta mekhiteng bagui som kisa renai som kisa rekha tarpore khe tabo mosok gothui guri no rekha noro yoksa ya hanga kai noro taradi skip bo khairi mano mosok gothui no angkhai rekha mosok gothang bo rekha mosok gothui bo rekha ge golmoric gura bo kisa rewana tabo rui haino hai kolphinai asuk mikhiteng no mufunya pias rok no mufunya asuk capsicum rok na asuk mufuna nange pising muni thakang kai thogya sengnai nahadi ka chenjengni haikya asuk mufunya bono tabuk kolnai taisa kolei bono mungkunai ar pore khe tabo ang tomato sauce dei rekha tomato sauce rekha norok ni yago chili sauce bo tongkhang ke rimano kani yago khai gurui ang mosok gothang bo rekha mosok guri bo rekha bon bage ang relia ge dark soya sauce dei rekha kisa 1 chamus obo rui kaham kai mix khaikya ekdom mix khaimani yagulo tabuk soyabean ri sinai nahadi busuk nai thokngkha busuk kahamangkha motom chipjing tongkha soyabean ri bai sinai soyabean no tabo kaham kai mix khainai ro bulnai kaham kai sauce rok bai norok jodi no angkhao ba hakino dry khai chanani hinai wan suka norok jodi no gravy chanani hingangke norok kaisa bati o tui rui corn flour galugui rui kutugrodi kai gravy engnai angkhao ba hakino dry khai chanai nahadi busuk nai thoka ekdom sauce rok nangbai kha tabo moso tai tomato sauce no balance khainani bage ang chini kisari rekha chini renai mosorok beshi yok khang kengke o chini rok no balance khainai bon bage nahadi busuk kahamangkha abo haike no kolei mufunka nahadi kasak ungkha tabo kaisa plate o tikhlai sinai chanani bage ready ungkha ekdom kutung nahadi busuk kaham norok obo haike chaya khongkai chai naidi jara soyabean thokjai rok borokma thokjagona bar se khaisana musungana obo haike khlaisa khangkai belai no kothok obo hai khlaisa khangkai norok chai naidi nahadi norok no ang phunogana ekdom sobung kahama cherem khayo norok buji mangkhana hanai